Alhamdulillah, nou kontigne avek nou leson, touzour bann bon kalite ki ti ena dan bann sahaba radiyallahu anhum. Alor, parmi se bann sahaba, zot ti pe onor Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zot ti pe donn li so valer, zot ti pe respekte li, zot ti pe konport zot dan so prezans dan enn fason ki zot ti pe donn li so valer. Alor, sa se enn parmi, anverite, se enn parmi bann devwar d'enn mizilman anver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pandan so vivan e mem apre so lamor. Me ena enn diferans ant so lavi e so lamor. Bann sahaba radiyallahu anhum, zot onor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan so vivan, dan so vivan, tandis ki nou, nou finn et apele pou ki nou onor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam apre so lamor, apre so lamor. Alor, ena sertin bann kiksoz ki komin, kan li pe donn nou enn lord, nou montre respe pou sa lord la. Bann sahaba osi, kan zot ti pe gagn lord depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zot onor Leprofet par montre respe pou sa lord la. Me nou ena, par exanp, dan prezans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba ti pe konport zot dan enn fason, kouma nou kone, bann hadith raporte, kan bann sahaba ti pe asiz dan majlis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe fer enn dars, kan li pe explik, li pe koz konsernan din, e bann sahaba dir, nou ti pe asize koumsi ki ete ena zwazo lor nou latet. Koumsi ena zwazo lor nou latet, vedir nou pa bouz ditou. Nou pa bouz ditou, nou pe ekout atantivman seki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ti pe explike. Alor, bann sahaba, parmi zot bann faver, zot gagn pou onor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan so vivan, ki nou, nou pa finn gagn pou, nou pa finn gagn sa. Nou napa finn gagn pou onor Leprofet pandan so vivan. Alor, parmi bann fason ki Allah Taala finn ordonn onor Leprofet, ki li ti pli aplikab dan so vivan, e bann oulama dir li ankor touzour aplikab apre so lamor, se elev lavwa, koz for dan so prezans. Koz for dan so prezans. Alor, nou, dan vivan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li kler, Leprofet la, nou pa kapav koz for, nou pa kapav koz pli for ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou bizin bes nou ton. Nou bizin bes nou ton. Sa se dan prezans, dan vivan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann oulama dir, mem apre Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mor, sa kiksoz la, li ankor touzour aplikab dan enn sertenn fason, se kan parol Leprofet pe et resite. Kan parol Leprofet pe et resite, nou montre enn respe. Nou montre enn respe pou parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. An pasan, enn zistwar, afin ki nou tir leson avek sa. Nou pe aprann, nou tir leson avek bann kiksoz. Kan mo ti dan Lower, antan ki tawhid, nou tou kone enn parmi bann diferans ki ena ant nou e bann ki dan legarman, se lakestion de hazir nazir. Nou, nou dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li mor, li dan so kabar, li vivan dan so kabar, dan lemond de barzakh. Kouma li vivan, nou pa kone. Li pa sa vivan dan dunya la. Li pa sa vivan dan dunya la. Bann bidati dir Leprofet li hazir nazir, li hazir, li prezan partou, li nazir, li pe trouv tou. Li pe trouv ou linteryer, li pe trouv ou lexteryer, li pe trouv ou lintansion. Sa se bann bidati. Zot dir Leprofet li hazir, li hazir nazir. Alor, sa lepok la, ti ena enn sertenn ki ti pe deklar li tawhid, e zordi, kouma dir, li nepli enn dimoun ki ena valer, ki, kouma dir, kapav donn li enn konsiderasion. Sa lepok la, li dir, Leprofet, nou osi nou dir Leprofet hazir nazir. Nou osi nou dir Leprofet hazir nazir. Li sit enn hadis, enn sel hadis ki li kone, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid-din." Selwi ki Allah Taala oule dibien pou li, Allah fer li konpran din. Seki li dir dan sa hadis la, ena gete? Ena so nom ladan. Yufaqqihhu fid-din. Li dir, ena so nom ladan. Ah, li dir, Ey la, parol leprofet, nou site li la, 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 parol la, la. Bann la laba pe sit parol leprofet. Lot kote, bann la pe sit parol leprofet. Bann la pe sit parol leprofet. Parol leprofet hazir nazir. Parol leprofet hazir nazir. Get kan, depi kan, kouma dir, enn dimoun, kan li ena pou egare, li pran, li pe vini mem, e zordi kan li tom dan enn legarman, kouma dir, a tel pwin ki dimoun nepli donn li sava, nepli donn li konsiderasion. Dimoun nepli donn li konsiderasion. Kot enn lepok, li ti enn dimoun ki, samem dimoun ki ti enn referans dan lislam dan sa pei la. Kouma dir, enn referans dan lislam dan sa pei la. Get kan nou tourn ledo avek din Allah, kan nou rod, kouma dir, melanz laverite ek foste, get kot nou al, nou al termine. Alor, nou ena bann ulama dir, kan parol leprofet pe et resite, nou respekte. Nou respekte. E mem kan nou devan kabar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou konport nou bien. Nou respekte kabar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann sahaba, zot, zot gagn pou onor leprofet dan so vivan. Kan zot dan so prezans, zot ti pe montre enn gran respe. Nou ena bann evennman kot Abu Huraira, ena dan sertin hadith, mo krwar, Huzaifa osi. Kan leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zot zwenn leprofet sallallahu alayhi wa sallam lor semin koumsa, enn kout, enn kout, Abu Huraira inn glise, inn ale, inn disparet. Apre li vini. Abu Huraira, leprofet dir Abu Huraira, kot to ti ete? To pa ti la mem la, enn fason, kot to'nn ale? Dir, ya Rasulallah, mo ti dan leta de janaba, mo pa'nn kontan, kouma dir, mo ansam avek ou. Mo pa'nn kontan, mo ansam avek ou dan leta de janaba. Leprofet dir, be, enn mizilman zame li vinn inpir. Enn mizilman zame li vinn inpir. Alor, seki pe konsern nou ladan la, seki ete, se get respe ki ti ena Abu Huraira pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn trouv sa pa korek ki li dan leta de janaba e ki, kouma dir, li an konpagni de Rasoulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn trouv sa kom enn mank respe Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Hadith isi, raporte par Anas ibn Malik, li dir, أن النبي صلى الله عليه وسلم افتقد ثابت ابن قيس. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn remark labsans de Thabit ibn Qais, alor li pe demann apropo li, apre ki li'nn remark so labsans. فقال رجل: يا رسول الله، أنا أعلم لك علمه. Alor, enn parmi bann sahaba dir, ya Rasulallah, mo al sers informasion apropo li pou ou. Sa sahaba la, mo krwar pa konn leprofet. Mo krwar sa sahaba la, li pa konn profet. Sahaba pe dir, ki'nn ariv kisannla, Thabit ibn Qais, pa pe trouv li. Enn sahaba ki dir, ya Rasulallah, mo al pran informasion, mo vinn donn ou. Li fer erer, li pe fer erer la, li. Hein? Sahaba pe fer erer, ki fer? Ya Rasulallah, ou pe badine ou, ou konn ghaib, ou hazir nazir, ou isi, ou laba, ou laba, ou isi, apre ou pe poz kestion sa, Thabit ibn Qais kote. Eski li'nn azir dan fason la? Non. Kan li pe dir, ya Rasulallah, mo al pran informasion, mo vini. Li'nn trouv sa enn loner pou li. Leprofet pe demann apropo Thabit ibn Qais, li, kouma dir, li oule et le premie pou vinn donn sa informasion la a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki fer, parski bann sahaba zame ti ena sa akida ki dir leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li konn ghaib, leprofet hazir nazir, sa se bann akida shirk ki dimoun finn atribie a din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa sahabi la dir, ya Rasulallah, mo al pran informasion lor li, mo vini. فأتاه فوجده جالسا في بيته منكسا رأسه. Sa sahabi la, li vinn kot Thabit ibn Qais, li trouv ki li pe asize dan so lakaz, so latet bese. On va dir, li dan enn sagrin, enn tristes, enn regre. فقال: ما شأنك؟ Alor, selwi ki vinn pran informasion la, kan li trouv Thabit dan sa leta la, li dir, ki ariv twa? فقال: شر كان يرفع صوته فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم فقد حبط عمله. Alor, li dir, enn maler finn tous mwa. Enn maler finn tom lor mwa, mo ti pe elev mo lavwa pli for ki lavwa leprofet sallallahu alayhi wa sallam, mo bann aksion finn vinn nil, mo pou parmi bann abitan lanfer. Li pe fer referans a ki ete? Soura, ki soura? Hujurat. Pa elev zot lavwa pli for ki lavwa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa, kan sa ayat la finn desann, Ek Allah Taala pe averti kont sa erer la, pa lev ou lavwa pli for ki lavwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, atansion ki tou bann aksion vinn, kouma dir, dan vid, atansion ki ou bann aksion perdi valer. Alor, kan sa inn tom, inn desann, li'nn pran sa lor li, pe fini. Mo bann aksion inn al dan vid, mo pou pran bann abitan lanfer, mo'nn mank respe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo ti pe koz pli for ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. فقال: اذهب إلي، فأتى الرجل فأخبره أنه قال كذا وكذا. Alor, sa sahabi ki'nn al pran informasion la, li vinn kot Leprofet, e li pe inform Leprofet, li pe inform Leprofet, tel, tel kiksoz inn ariv, tel, tel zafer, vedir, ayla, Thabit ibn Qais, kifer li pa pe vini, li ti abitie vini dan ou majlis, kan li koze, li koz for, li koz pli for ki ou. Ayat Koran inn desann, pa koz pli for ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li'nn konpran par sa ki so bann aksion inn vinn san valer, li pou bann abitan lanfer, alor li pe asize dan so lakaz. فقال: اذهب إليه فقل له إنك لست من أهل النار ولكن من أهل الجنة. Leprofet dir, ale, al dir li, to pa parmi bann abitan lanfer, to parmi bann abitan Jannah. To parmi bann abitan Jannah. Alor, sa se enn parmi bann evennman dan lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pe montre nou respe ki sa sahabi la finn ena pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma nou kone, ena dimoun, zot lavwa mem for, zot koze mem for. E nou ena dimoun ki li pe koz for, li pe eksite. Ena dimoun li pe koz for, kouma dir, li pe rod dominn selwi ki li pe koz avek li. Ena tou sa bann kalite koz for la. Alor, enn dimoun ki so normal, so labitid, dan li sa, se koumsa ki li koze, li koz for, li pa pe mank respe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me enn dimoun ki, kouma dir, li pe koz for, li pe fer so lavwa match avek lavwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe mank respe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou, nou bizin bes nou lavwa, nou lavwa bizin pli ba ki lavwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan ninport ki sitiasion, mem ki ou koz for, ou bizin bes ou lavwa dan prezans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me sa sahabi la, li pa'nn realize, oubien ditou li pa ti dan so lintansion pou mank respe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zis ki li ti pe koz for, li ti pe koz for. Alor, get kan sa ayat la finn desann, napa lev zot lavwa, napa elev zot lavwa pli for ki lavwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, get kouma li'nn trouv ki li'nn fer, li'nn panse ki li'nn fer enn erer, li'nn mank respe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e kouma li finn afekte par sa. Kouma li finn afekte par sa. Alor, li inportan ki nou osi, nou montre respe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou montre respe pou sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou montre respe pou bann ki pe pratik sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ena enn masala dan aqida, selwi ki fer boufon avek enn alim, oubien enn pratikan, eski li enn mizilman oubien enn kafir? Selwi ki fer boufon avek enn pratikan oubien avek enn alim, eski li touzour mizilman sa dimoun la, oubien li vinn kafir? Kifer sa masala la? Parski enn dimoun ki pe pratik din, li pe pratik din, ou pe fer boufon ar li. Enn alim, li pe sarye lakonesans din, ou pe fer boufon avek li. Selwi ki pe fer boufon avek enn dimoun ki pe pratik din, koumsi pe fer boufon avek din. Selwi ki pe fer boufon avek enn alim ki pe sarye din, se koumsi pe fer boufon avek kiete? Avek din. E selwi ki fer boufon avek din, ki arive? Li andeor Lislam, li nepli mizilman. Li nepli mizilman. Alor, selwi ki fer boufon avek enn dimoun ki pe pratik din, eski li ankor enn mizilman oubien non? Ena de posibilite. Me si li pe fer boufon avek din ki li pe pratike, li vinn andeor Lislam. Fer koumadir, enn zenes, li koumans gard labarb. Li koumans gard labarb. Parmi bann ki pa gard labarb. Bann ki pa gard labarb pe pran plezir, li dir, "Ah, boufon, to labarb, se pa ki ete." Selwi ki pe fer boufon avek sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer ridda. Ena so bann inplikasion, jahil, li pa jahil, lot, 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 me aksion se ridda. Aksion se ridda. Enn dimoun ki fer boufon avek enn sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fer kouma dir, alor, dan sa ka la, zot pe fer boufon avek sunna la, li sorti an deor Lislam. Me fer kouma dir, enn zenes inn koumans gard labarb, so labarb, mwa, Sinwa. Enn isi, de isi, trwa isi, kapav konte. Alor, bann zenes, get to labarb, mwa, Sinwa. Zot pe riy so labarb. Zot pa pe riy labarb la antan ke sunna. Zot pe riy so labarb, kouma dir, li labarb Sinwa. Alor la, li pa ridda, li riy afer avek, pa pe fer boufon avek sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mem zafer enn alim, fer kouma enn alim, li pe invit ver tawhid, li pe invit ver sunna, nou pe fer boufon avek li, akoz sa Lislam ki li pe sarye la, li pe explike la, sa se ridda. Me fer kouma enn dimoun, enn alim, li lor sunna, li pe invit ver tawhid, me li ena enn mani dan li. Li ena enn mani ki dimoun, li komik. Pa gagn drwa fer boufon oubien pran plezir, me fer kouma enn de zenes, e dir, imam li koumsa, oubien entel li koumsa, enn imam, ou pa gagn drwa pran plezir avek li. Me fer kouma enn vre, enn ti zafer ki komik, ou pe fer, ou pe pran plezir, alor la, li pa ridda. Li pa ridda, li pa korek selman. Li pa korek parski nou bizin montre respe pou nou bann imam, pou nou bann dimoun ki pe pratik din, pou nou bann gran dimoun. Kan nou montre respe, nou pe ansegn nou bann zanfan pou respe. E demin, sa respe ki nou pe ansegn nou zanfan pou respe imam, lot, noumem nou benefisie de sa. Noumem nou benefisie de sa. Toultan kan mo montre mo garson, imam, respe imam, respe to ustad, respe gran dimoun, respe gran dimoun. Pe demin, to zanfan pou respekte twa. Me to mem to koz imam so koze avek to zanfan, sa imam la, sa. Eski nou pe atann pou gagn imam ki kouma dir pa fer erer? Tou imam fer erer, me pa vinn enn dimoun ki ou koz move pou ou imam avek ou garson. Ou garson pa pou ena respe pou imam. E kan li pena respe pou imam, li pa pou santi li kouma dir atase avek imam. Li koumans elwagne e kouma pena latasman, ena front, kisannla ki rantre? Shaitan. Shaitan rantre e li koumans fer ou zanfan pa kontan imam, li nepli kontan masjid, li pou koumans, li pou perdi. Alor pa fer sa bann erer la. E se bann konsey ki nou pe res repete, nou pe vini mem partou, partou, parski nou sagrin kan nou trouv sertin dimoun, kouma mo abitie dir, kisannla pou konn mo move? Ou madam pou konn mo move. Kisannla ki pou konn mo move? Mo madam, li viv ar mwa, li pou konn mo move. Ou madam, kan dir, "Ba, sa vie sa, li bon dimoun ki li pena." Sa li pou dir li. Parski li pa viv ar mwa. Mo madam pou dir, mwa ki kone. Alor, li koumsa mem, kan nou pe viv ek enn jamaat la, nou pe viv ek enn jamaat, be nou pou gagn lager, nou pou gagn diskision, nou pou gagn pa dakor. Oh non! Nou pa pou gagn problem avek jamaat ki nou pa frekante. Bannla pa frekant nou. Nou pou trouv nou erer antre nou. Nou pa pou dakor antre nou. Nou pa pou gagn, alor, ena dimoun, li gagn enn ti problem isi. Li kite, li al laba. Li pa'nn dakor ek enn kiksoz, li kite, li al laba. Be laba la pli bon. Akoz enn ti problem, ou kite, ou al laba. Akoz enn ti zafer pa'nn dakor, ou kite, ou al laba. Sa, se enn move maladi, sa. Sa, se enn move maladi. Ki Allah Taala protez nou, li grav. Nou zanfan kapav perdi din. Nou zanfan kapav perdi din. Enn fwa, enn bhai pe koz avek mwa. Li pa frekant masjid ki lor sunna. Apre, kan li fini koz ar mwa, akoz enn problem personel, enn problem personel, li pa frekant masjid ki lor sunna. Answit, kan li pe al terminn so konversasion avek mwa, li dir mwa, "Ou kone, mo garson pa kontan ekout ou." E pourtan, li enn mo zelev. Li enn mo bann ansien zelev. Li dir, "Mo garson pa kontan ekout ou selman." Kouma sa, li nepli frekant masjid ki lor sunna akoz enn problem personel, vedir pena okenn formasion par isi. Lot kote, li pran so zanfan, li avoy dan kolez kot, kouma dir, bann hizbi pe zis mont latet, pe zis met dego bann ki lor sunna dan leker. Vedir, enn kote pena, vedir ou met enn gro trou dan enn panie, Apre lot kote, koumadir, ou pe dir li ranpli delo, be normal, li pa pou posib. Alor, li inportan ki nou res soude antre nou. Nou pa les shaytan rant antre nou. Nou pa les, koumadir, bann kasir, bann biz-biz. Nou pou ena kiksoz ki nou pa dakor. Mo donn enn exanp. Mo fek konstrir masjid. Mo fek dir, supervise konstriksion masjid. E pou lapremier fwa, pa mo travay la. E ena dimoun pa'nn kontan, tel zafer, tel zafer. Li pa'nn dakor avek tel ou tel zafer. Par exanp, la pe ena enn konstriksion masjid, sipa lafnet, sipa laport, sipa lot, sipa, ena dimoun, li kapav ena enn lopinion ki sannla ti bizin koumsa, sa, li ti bizin kouma. Li normal sa. E li gagn drwa, koumadir, amenn so lopinion, pa vinn inpoze. Ou gagn drwa amenn. Ena dimoun, li pa konpran ki vedir amenn enn konsey. Li amenn konsey la, si li amenn konsey, ou pa'nn aksepte so konsey. Vedir ki li, ou enn dimoun ki arogan, ou pa aksepte konsey. Me non, ou amenn enn konsey e aprann e arezete. Ou'nn fer ou travay. Alor, ena dimoun, akoz bann kiksoz koumsa, akoz konstriksion batiman, li kit enn masjid, li ale. Akoz konstriksion enn batiman, li kit masjid, li ale, enn kiksoz ki li pa korek. Alor, get bann sahaba, radiyallahu anhum, kouma zot ti bann dimoun ki zot onor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot res avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e kan zot, sa sahabi la, li'nn panse, li'nn mank respe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, get sa lefe ki sa finn ena la. E get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kalite bon nouvel finn donn li, to pa pou enn abitan lanfer, twa. To enn prosin abitan de Jannah. Alor, pena dout ki se enn gran loner pou sa sahabi la. Enn deziem evennman, raporte par Abdullah ibn Abi Awfa. قدم معاذ اليمن أو قال الشام، فرأى النصارى تسجد لبطارقتها وأساقفتها. E Muaz, li ti al Yemen ou Sham. E kan li'nn al laba, li'nn trouv bann kretien pe fer sajda pou sef de fami e zot bann evek. E zot bann gran dimoun, bann kretien pe fer sajda pou zot bann gran dimoun. فروع في نفسه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أحق أن يعظم. Alor, kan li'nn trouv sa, ki bannla prosterne devan zot bann gran personalite, li'nn trouv ki, be, Leprofet pli merit sa. Si bannla pe fer, zot pe prosterne, oubien zot pe fer, zot pe kourb zot devan zot pret kafir, be nou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pli merit ki nou onor li. فلما قدم قال: يا رسول الله، رأيت النصارى تسجد لبطارقتها وأساقفتها، فروعت في نفسي أنك أحق أن تعظم. Li, kan Muaz inn vini, li dir, Ya Rasoulullah, kan mo'nn al laba, mo'nn trouv bann kretien, zot fer sajda pou zot bann sef de zot fami e zot bann evek, e mo'nn panse ki ou pli merit ki nou onore. Vedir, nou osi, nou pou fer sajda devan ou. Mo trouv ki ou pli merit sa. فقال: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها، ولا تؤدي المرأة حق الله عليها كله حتى تؤدي حق زوجها عليها كله. La, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, si mo ti ena pou ordonn kikenn fer sajda pou enn lot, mo ti pou ordonn enn madam fer sajda pou so misie, e enn madam, li napa pou akonplir ledrwa d'Allah lor li o konple, tan ki li napa akonplir ledrwa de so misie lor li o konple. Alor, sa se enn lot evennman. Muaz radiyallahu anhu, kan li'nn trouv bann Nasara pe onor zot pret, li dir, be nou, nou bizin pli onor nou Rasoul, nou bizin pli onor nou Rasoul. Alor, li pe dir, ya Rasoulallah, ki, be, osi, nou bizin onor li dan sa fason la. La, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre ki non, sajda, li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. E li bon kone ki, dan nou sharia, sajda, dan ninport ki form, li napa permisib. Li napa permisib. Tandis ki dan bann sharia avan, ti ena bann lezot form de sajda ki ti permisib. Ena sajda, ibadat, sannla la, li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala de tou lepok. Nou ti ena osi sajda, seki nou apel salitasion oubien respe. Kan Allah Ta'ala finn kre Adam, li dir bann anz, fer sajda pou Adam. Ki sa sajda la? Fer ibadat pou Adam? Eski Allah Ta'ala pe dir bann anz fer sajda, fer ibadat pou Adam? Non, ki sa sajda la? Enn respe, enn salitasion. Mem zafer, Youssouf alayhi salam, so bann frer, zot fer sajda devan li. Ki sa sajda la? Respe. Sa, li ti permisib dan bann sharia avan. Kanta dan nou sharia, li napa permisib dan ninport ki fason. Mem si enn dimoun dir, "Non, mo pa pe fer ibadat pou li, mwa. Mo pe zis montre enn respe." Non, sa montre respe la osi pa permisib. Sa montre, parski ibadat, pa kestion pou vinn dir, "Mo pa pe fer ibadat pou li," parski ibadat, ou pa ti gagn drwa mem fer pou li. Ki sa sajda ki li posib enn dimoun li kapav al fer pou enn lot, li pou dir, "Mo pe respe li, mo pe salie li." Nou dir, "Non, sa osi li napa permisib dan sharia de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan sharia Allah, dernie profet ki li finn anvoy sa sharia la avek li." Alor, Muaz radiyallahu anhu, li trouv bann la pe fer sajda, li dir, "Be, kifer nou pa fer sajda pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam?" Ki sajda ki Muaz pe dir kapav fer pou leprofet? Ibadat oubien respe? Respe, definitivman. Li pa pou vinn dir, "Ya Rasoulullah, kifer nou pa fer ou ibadat?" Non, ibadat se zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, koumsi pe dir, "Kifer nou pa montre respe pou ou dan sa fason la?" Li pou dir, "Non, sa respe la, li napa permisib. Sa kalite respe la, li pa permisib." E answit, nou trouv leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe koz enn size, "Ya Rasoulullah, kifer nou pa respe ou? Nou pa fer sajda pou ou, nou pa montre respe anver ou par fer sajda devan ou?" Li pou dir, "Non, pa gagn drwa." Answit, li pou al lor enn lot size. Si mo ti ena pou ordonn kikenn fer sajda pou enn lot, mo ti pou ordonn ki ete? Enn madam fer sajda pou so misie. Sa se hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se Lislam. Ki azordi zour, nou bann tifi pe form zot dan enn fason pou rebel kont hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa pe dir dan bann lekol kafir, nou pa expect ki zot pou et forme pou respekte hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mem dan lekol, sertin bann lekol ki zot dir zot islamik, to la pa, nou pa pe dir to la direkteman lor lekol la, me parfwa dan bann profeser ki ena, dan bann profeser, bann mis ki ena, zot vinn met tou zot move kalite ki ena dan zot dan bann zelev. Mo pa'nn marye pou al lav twalet, mwa. Mo pa'nn marye pou al lav twalet, mwa. Si enn madam pe lav twalet, li pe res bien ek so misie, so misie pe res bien avek li. Li pe perdi kiksoz, li? Li pe perdi kiksoz? Li pa pe perdi kiksoz. Si akoz lav twalet, aster enn madam li marye, non, pa pou lav twalet, mwa, mo mis ti dir mwa, li pa lav twalet, li. Mo mis ti dir mwa, mo pa lav twalet, mo pa pou lav to twalet. Ou gete ki problem sa kapav vini, enn ti zafer initil. E dan 5 minit, 10 minit, kapav finn lav enn twalet. 5 minit, kapav lav enn twalet, presion ek so kres, sipa ki ete, misie prop, sipa ki ete, vit, vit lave. Get bann formasion ki sertin gagne, li grav. Pa zis sa, mem an se konsern maryaz, ki kouma fini lekol pou al marye la, se bann langaz ki bann tifi tande dan kolez, ki kouma fini lekol pou al marye la, bann mis pe mal form sertin nou bann zanfan. Alor, koz sa ki, kouma nou dir, enn kote ou avoy li dan, kouma labous rekin, lot kote ou avoy li dan okenn lansegnman, apre ou dir linn fini et avale. Se normal. Donn li enn formasion, vinn leson, swiv bann leson, li pe tann enn hadith, hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si mo ti ena pou ordonn kikenn fer sajda pou enn lot, mo ti pou ordonn enn madam fer sajda pou so misie. Kan li tann sa hadith la, Li ena enn fason ki li pou azir anver so misie. Li ena enn fason ki li pou konport li anver so misie. Wi, ena enn masala, nou pa pe dir ki pena masala, eski enn madam, li oblize fer louvraz lakaz? Ena masala la. Ena bann oulama dir non, li pa oblize. Li pa oblize. Ena bann oulama dir li oblize. Me definitivman, dan nou ka, nou, nou pa Arab, nou, nou bann Aziatik. Nou bann Aziatik. Ou dadi pa ti pe lav twalet, li pa ti pe kwi, ou nani pa ti pe, ou nou mama pa nou. Me kifer nou bizin fer lekontrer? E se sa ki, kouma dir, lopinion ki pli for, se enn madam, li oblize fer seki bann madam fer dan so lepok, dan so pei. Bann louvraz, kouma dir, enn Arab, enn tifi Arab, li oblize fer louvraz. Ki louvraz? Enn louvraz ki enn tifi, enn madam Arab pe fer dan so pei, dan so lepok. Nou, Morisienn, enn madam Morisienn, li bizin fer louvraz. Ki louvraz? Pa dir mwa, mo fer louvraz Arab, to pa Arab, twa. To fer louvraz Morisienn, al lav to twalet. Pa enn dezoner, bann frer, pa enn dezoner. Nou mama inn lav twalet, nou pa pe dir, nou pa pe kritik personn la. Nou mama inn lav twalet, nou madam lav twalet, nou tifi al lav twalet, to marye, to al lav twalet trankil. Li enn zafer normal. Apre nou pou dir bann misie, e, donn enn kout, donn enn ti koudme, donn enn ti koudme, nou balans li. Li bon, si kouma dir enn misie fer, to pa pou perdi, twa. Fer kouma dir enn misie dir so madam, twalet, mo pou lave. Li pou gagn pese la, li pou vinn madam la, li. Li pa pou vinn madam, li pou gagn sawab. Li pou gagn sawab. Me mo pe dir ou, kan mal fo gagn bann move konsey, dimoun, kouma dir, aste lamerdman dan lakaz. Pou nanye. Kouma dir, lav enn twalet. 5 minit kapav lav enn twalet. 5 minit kapav lav enn twalet prop, prop dan la. Ena zis marb, ena lot ki ena pou lave ladan. Pena nanye difisil. Me akoz sa 5 minit la, komie problem gagne dan bann lakaz? Non, mo pa pou fer sa. Non, pa mo travay sa. Non, pa mo obligasion sa. Viv bien, viv bien, fason parle, mo bann frer, mo bann ser. Si, kan to leve lematin, twa garson, to kapav pran to pantouf to madam, met devan so lili, enn tipe lwin, ki kouma li leve, li poz so lipie lor la, to fer enn bon aksion, to mem to pou gagne ladan. Mo pou dir mo tifi, kan to pe leve, pran so pantouf, met devan so lili, kouma li leve, li gagn so pantouf, to mem to pou gagne ladan. Se pa, kouma dir, to pe viv esklav. Kafir dir, si to viv, to fer khidmat to misie, to kouma dir esklav, to pa esklav, to egal. To egal ar li. Sa li, se pa enn langaz Islam, sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn ansegn nou, bann madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot ti fer khidmat Leprofet. Tifi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Fatima radiyallahu anha, louvraz, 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 ka gete. Gete, gagn kord, gagn klos dan lame. Gagn klos dan lame. Fatima radiyallahu anha. A tel pwin, a tel pwin ki, kouma dir, li pe rod enn esklav. Fode, kouma dir, li pe trouv sa difisil. Li pe rod enn esklav. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo donn twa enn kiksoz meyer ki esklav. 33 fwa, 33 fwa, 34 fwa. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, avan al dormi. Donk sa montre nou ki bann madam, zot pe viv dan enn fason. Alor, li inportan, dan nou lepok, nou rapel nou bann frer, nou rapel nou bann ser ki viv, nou Morisien, nou bann, kouma dir, nou lorizinn aziatik, ou pa tifi Arab, ou. Si ou ti tifi Arab, ou ti pou tret ou kouma Arab. Me ou pa Arab nanye, ou kouma momem. Alor, nou tret ou kouma noumem. Nou tret ou kouma noumem. Li zis enn kestion dan nou latet, sa. Si nou pe trouv, si enn tifi konpran, e enn misie bizin onor li. Ena, mo krwar parol de, mo pa rapel, Saïd ibn Musayyib, so madam oubien so tifi, zafer kouma, e nou ti pe koz avek nou bann misie, parey kouma enn dimoun, kouma zot, zot koz avek zot amir. Bann tabi'in, vedir, enn madam, swa Saïd ibn Musayyib, so tifi, oubien so madam, oubien enn parmi, e dir, nou, nou ti pe koz avek nou bann misie, parey kouma zot koz avek zot amir, parey kouma dimoun koz ek lerwa, kouma li koz ek lerwa? Kouma dir, avek tou respe. E dir koumsa ki nou ti pe koz avek nou misie. Koumsa, nou ti pe koz avek nou misie. Donk, montre respe pou misie. Montre respe pou misie. E pa ignor misie, pa lev ar li, pa met ar li. Respe. Respe. Mem li an tor. Mem si enn misie an tor, li full an tor. Enn misie li malad. Les misie. Koz ar li antan ki misie. Koz ar li antan ki misie. Pa fer li, akoz li fer erer, li fer pese, li fer mwa atak misie, apre li koz madam, apre non. Li misie la, li koz ar li misie sa. Koz ar li misie, li fer erer, li an tor, li full an tor, koz ar li avek respe. Koz ar li avek respe, se noumem ki pou gagnan. Kan nou koz viv bien misie, madam, kisannla ki gagnan? Se misie la ki gagnan, madam la ki gagnan. Kan mank respe, pa konn viv, se zot mem ki pou perdi. Alor, se enn gran, gran, gran hadith, enn ti hadith sa. Leprofet dir, si mo ti ena problem ki gagn fer sajda pou enn lot, konbien ki vinn fer sajda? Enn madam, si li reflesi zis lor sa hadith la, ase pou li sanz so fason viv avek so misie, anver so misie. Enn madam, zis so misie finn fer enn kritik lor manze, lor manze. 2 mwa, 3 mwa, swa 4 mwa, misie la al travay san manze. Sa enn fason viv sa. Mo pa dir, oh, kouma dir, mo pe koz madam Nasara ou la, mwa. Mo pe koz madam Nasara ou, mo pe koz madam ki nou kone. Enn kritik lor manze, ah, mo manze pa bon, ah, mo pa konn ki manze, me ti pa gete. Alor, ah, mo manze. Alor, 2 mwa, swa 3 mwa, ena travay, mwa, san manze. Alor, li move dan zafer la, li move. Nou koz hadith, madam anver misie. Nou oblize balanse, misie osi konn viv ek madam. Toulede, tou, Lislam donn sakenn so devwar, sakenn so responsabilite, e li kone ki enn defayir dan so devwar, li pa donn lot la rezon pou ki li mank. Li neglizan dan so devwar. Enn misie li defayir, li pa pe respekte drwa de so madam kouma bizin. Par exanp, enn madam pe dormi, misie la rant kafar, pa respekte somey sa misie la. Li pa bon. Eski akoz sa, madam la, li pou pa respekte drwa de so misie? Definitivman non. Alor, kan enn dimoun fer erer, li fer erer. Kan enn misie fer erer, li fer erer. Kan madam fer erer, li fer erer. Pa rann lemal par lemal. Pa rann lemal par lemal. Ou pou viv bien. Ou pou viv bien. E mwa, mo gran, se mo kapav koz enpe plis, an konparezon ek mo ti zenn. E mo sagrin kan boukou bann zenn pe lager. Parski seki ou pe rate la, pena ranplase. Seki ou rate, pena ranplase. La, mo dir lexanp, si enn dimoun, ou trouv sa kontan manz briani, kontan manz briani, sak zour li kapav manz enn pla, de pla, trwa pla. Korek? Nou dir de pla briani. Sak zour li manz de pla briani. 10 zour, li ankoler, si pa li manz briani. 10 zour. 10 fwa, fwa de, fwa. Vin. Le 11 zour, li manz 20 pla briani. Pa kapav manze. Li perdi 10 zour briani. Me pa perdi zot bann briani. E konn viv, konn viv. E noumem, mo sagrin, wallah, mo sagrin kan zenn, zenn garson, zenn, zenn tifi, vinn, kouma dir, sa, zot bann zafer banal, initil. Enn ki so papa, li dir, "Papa dan lanfer, mo papa dan lanfer." Li dir, "Li dir sa, si papa fer namaz, papa dan lanfer." Enn problem. Bann, si nou al get bann, ki bann kiksoz, bann diskision ant misie ek madam, vreman li banal, vreman li banal. Nou pa dir ki pena move misie, pena move madam, pena, me ena boukou kiksoz ki banal, kiksoz ki sinp, ki pa terminn par la mem, ris sa, li terminn enn long size, apre li terminn mal, ki zot mem zot pou sagrin, alor, ou bann misie, viv bien avek zot madam, ou bann madam, viv bien avek zot misie. Sa se enn vi, ansegn nou sa. Nou din finn ansegn nou sa, sa ki pou profite, noumem nou pou profite. E se dan viv bien, misie, madam, se koumsa ki, inshallah, nou pou ena bon zanfan ki zot pou respekte nou, nou pou kapav donn latansion nou bann zanfan, nou pou kapav fer, on va dire, formasion, tarbiya de nou bann zanfan. Si nou pa lager mo madam, mo madam pou lager avek mwa, apre nou pa fer tarbiya zanfan, al fer to prop tarbiya. Parski nou pe mank, on va dire, nou pa pou kapav konsantre dan kiksoz ki inportan. Se enn gran hadith. Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou pou nou konpran sa hadith la, sirtou se hadith ki nou bann madam, bann madam, respe zot misie, bann madam, respe zot misie, rapel sa hadith la, si mo ti ena pou ordonn kikenn fer sajda pou enn lot, mo ti pou ordonn enn madam fer sajda pou so misie. Pa enn ti hadith la, pa enn ti parol sa, se enn gran parol. E Profet kontign dir, enn madam, li pa pou, kouma dir, reisi dan akonplir drwa d'Allah, tan ki li pa akonplir drwa de so misie. Tan ki li pa akonplir drwa de so misie. Alor, si enn madam pe dir li dan din, li dan din, li dan din, li din, kan kouma dir, misie, ou pa konn pou. Li inportan, nou, enn madam, li konpran ki sa se lalwa Allah. Kan li pe respekte so misie, li pe obeir so misie, li pe fer khidmat de so misie, se Allah subhanahu wa ta'ala ki ena ordonn sa. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ki ena ansegn sa. Alor, li pou, parey kan nou fer ibadat Allah, nou fer sadaqa, nou gagn plezir. Kan nou fer bon aksion, nou gagn plezir. E sa se fri de ibadat. Fri de ibadat, kouma Ibn Taymiyyah rahimahullah li dir, sa plezir ki bann ki dan ibadat, zot gagne dan zot ibadat, bann ki pe danse, zot pa gagn sa plezir la dan zot danse. Par exanp, enn dimoun li leve, li pe fer tahajjud, li pe fer de rakat, oubien enn dimoun li lir Koran, sa plezir ki li gagne dan sa ibadat la, bann ki pe danse pa gagn sa plezir la. Alor, kan enn madam, li pe fer khidmat de so misie, li pe obeir so misie, avek sa konsians la ki Allah finn ordonn sa, Lislam inn ansegn sa, vedir li pou gagn plezir dan fer khidmat so misie. Li pou, vedir sa pou aport lazwa dan so leker. Sa pou aport lazwa dan so leker. Ki Allah li gid nou. Answit, enn hadith azordi, raporte par Ubay ibn Ka'b, li dir, قلت يا رسول الله إني أكثر الصلاة عليك، فكم أجعل لك من صلاتي؟ Ubay ibn Ka'b dir, Ya Rasulallah, mo fer boukou salat, mo avoy boukou salat pou ou, vedir, mo fer boukou dua pou ou, de konbien, kouma dir dan langaz kreol, konbien daroud mo bizin avoye lor ou? Le Profet dir li, ما شئت, an seki to le. قلت الربع، قال ما شئت. Sa sahabi la dir, kan mo fer dua, enn kar pou ou ladan. Mo res avoy salat lor ou, ou Allah avoy salat lor le Profet, ou Allah avoy salat lor le Profet. Enn kar, le Profet dir, gete konbien to le. فإن زدت فهو خير. Si to fer plis ki sa, li meyer pou twa. قلت النصف. قال ما شئت، فإن زدت فهو خير لك. Sa sahabi la, Ubay ibn Ka'b dir, lamwatie. Le Profet dir, gete konbien to le, seki to le, e si to fer plis ki sa, li pou meyer pou twa. قلت فالثلثين، قال ما شئت، فإن زدت فهو خير لك. Ubay ibn Ka'b dir, Ya Rasulallah, de tier mo dua, mo res avoy daroud lor ou. Le Profet dir, gete twa, li dir, si to le, si to fer plis, sa pou meyer pou twa. قلت أجعل لك صلاتي كلها؟ قال إذن تكفى همك ويغفر لك ذنبك. E la, sa sahabi la dir, be, mo pou res fer avoy daroud lor ou. Tou mo dua o konple se daroud lor ou. La, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, be, si to fer sa, to pou nepli ena kit sousi, Allah pou sifi pou twa kont to bann sousi, e Allah pou pardonn twa to bann pese. Alor, sa hadith la, anverite, ena bann explikasion lor la, ki dua ki li fer referans, parski Lislam pa ansegn nou ki nou pa fer dua avek Allah. Nou bizin fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. E sa dwa ki sa sahabi la pe koze isi, fer referans a enn dwa spesifik, dan enn moman spesifik, dizon. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, silteple anvway daroud lor mwa an kantite, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Si kouma enn dimoun, li res fer sa an kantite, Allah subhanahu wa ta'ala pou onor li par elwagn li de so bann traka, so bann tristes, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn so bann pese. Alor, ladan seki nou pe trouve, get bann sahaba radiyallahu anhum, kantite kouma dir zot leker ena respe dan zot leker pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kantite zot leker ena respe pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot kontan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ziska ki li pe dir, li pou res anvway daroud lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, se sa lexplikasion. Inshallah, semenn prosenn nou kontigne. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.